Khristawui mingli leikhayā ngathor. Arui khare sāda rāzang kahai yarui saikorali ringkaphā kala ningkashi phongshokngaida leiya, nathumna atam chālāk eina rāzang khamiwui vang ningshiya. Tangkhul Baptist Churches Association Women Union Triennial Conference 2022. Theme: Ruikakhui, Lākui ina nali mamalaimara, KKL number 25. 30th September 2022, Friday ngathorwui service li rāzang kahaiya manglā saikorali Khristawui mingli salam sāda lei. Arui ngathorwui choir seat hi Thoyee Baptist Church wui Women Society na khuimida lei. Arui ngathor ithumli matuimikida khalei hi Miss Ngayailei Chahongnao, Lunglo, former Mission Secretary TBCA na ithumli matuimira kala awui topic na mission. Ithumwui program hi zatda mamanda masot khami laa KKL number 25, ichiwui theme song hi sālaga masot khami seihā hi Reverend Phungkhan R Shimray Khangkhui, Phungcham Baptist Church wui pastor na rāsāmira, kala chiwui thichangli presentation hi MS Soreiphi Zimik, Phungcham Baptist Church Women Society wui chairperson na atam rākhuimiranu, kala chiwui thili special number hi Sharon Ngakang, Ringui Baptist Church li atam mida lei. Ithum saikorana masot khamiwui laa KKL number 25 hi nganingkalaga sāngarumsa, kala chiwui seihā chi Reverend Phungkhan R Shimray na rākhuimiranu. Nawui naongarā ithumbingli nali masotmi khavai khamathā atam chika khami chiwui vang Varivarā nali ningshidalei. DBCA wui Women Union Triennial Conference phungchamwui apam hili ithumli nali masotmi khavai samphang ngasaklaga, kakhane kachipwui khokharum rimeithuida haophok khavai, nawui naongarā ithum kachiva apam hili nali masotmi khavai, nawui tui nganā khavai rākazip haira. Varivarā ithumli kha ngachonmilu, ithumli kha somilu. Program hili nawui naongarā kayākhana ngatei ngateida sharuk kakhui hili Varivarā nana shichinmida mi kachungkhawui vang sokhami ngasāranu. Ithumwui khayākā khavai maningla, ithumwui ming tekmatei khavai maningla, Varivarā nawui vang tekmatei khavai sāga, nawui ming rei khavai sāga, nawui ming chuimei khavai sāga. Ithumwui asak avāt hili Varivarā nana changmida ithumwui khokharum Varivarā mi kachivawui vang sokhami ngasāranu. Mi kateina yangkhui sālala Varivarā nawui chak theiranu. Arui atam hili nawui naongalāvana nawui pao khamathā matui kashok atamli Varivarā mi kachungkhana sokhami samphangda ithumwui program haokaphok eina kakup eina tangda Varivarā ithum kachivawui vang khamathā eina kupsangshap khavai ithumli ngatangkhami Proho Jishu nawui khangachon rāsungmilu da seihā sāda kapona. Amen. Atam khamiwui vang rimeithuida Thanmevali ningkashi midalei. Arui atam ithum hi pānglanwui atam khuikhavai sāsa. Aja Phungcham Baptist Church Women Society na nitrei hiwui memento sāda rāzangkahaiya nathumbingli pānglan ngaranmihaida leiya. Ithum pānglan hi ngaraichā eina mira. Khikhala jilaga Khristawui mangāli, Khristawui mingli ithum akhana, mangateimana. Chiwuivang eina shanao lapai, mayarnao lapai, avāngarā lapai ngaraichā eina miki kajina. Pānglan mikida khalei hi zingkum hiwui Women Union wui Triennial Conference li Phungcham ngaleili rākarsang khamiwui, kala church li rāngarum khamiwui ringphālāk haira kho kaji phongkashok zakkhui sāda miki kajina. Ringphālāk eina khangarān khuimilu kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Miki kajibing chili apam hili mahokaluimara. Chieina kachichāna pamda khalei apam chieina nganingkāda pānglan hi ringphālāk eina khangarān khuimilu kaji hi latluida nathumli hāngluishitda leiya. Miki kajibingwui aming chi ina mathang mathang hāngmira, nathumna mathang mathang nganingkāda ithumwui volunteers bingna ngarānmi khavai nathumli chihānda leiya. Khare sāda workshop facilitators, MS Masotlan Rivanao, counseling psychologist. Kakhaneli MS Pemsojon Zimik, curriculum designer, Rauher Learning and Consulting, Singapore. Kakathumali MS Ungthingla Vashum, President, Women Union Daban. Khamateli MS Somirin Sare, Women Secretary, SNPA. Maningda khalei apam chieina volunteers bingna pānglan chi khami. Moderators, MS Ningshim Kachui, Children Coordinator, Dalui Baptist Church. MS Saman Khaleng, Phungcham Baptist Church. Recording Secretary, MS Phameichon Charlie, former Siwi Project Coordinator, TBCA. MS Wareichon Rondra Shimra, Mission Promotional Assistant, TBCA. Kala Program Coordinators, Mr. Ngalengso Mungleng, Church Coordinator, TBCA. MS Monica Loli Vashum, Assistant to Women Secretary, TBCA. Makanmi Horam, Phungcham Baptist Church. Medical in charge, MS Theiyapi Marjang, CSO Phungcham PHSC. Kakhaneli MS Nazia Hussain, ANM Phungcham PHSC. Ithumwui laa khangahānli mashun makhui yangmikida khaleibing arui ithumli marāngarumra range, chieina mathang mathang ithum atam chi khuimamān khavai sāsa. Arui ajava, arui ngathorva pānglan hi hina khangachang sāsāsa. Ningshire. Moderators wui atam hi ngapai khuilāk haokai. Ishi aja TBCA wui Women Union wui Triennial Conference rungda khalei atam kachā hi khuilaga, briefly ishiwui Women Union na ministry singkāda khalei, kala project singkāda khalei hi kateokha hāngchitheingaiye. Aja ishiwui Women Union wui office hiwui lungli otsak ngarumda khalei hi ili ngarumlaga, ishiwui Assistant to Women Secretary sāda khalei Monica Loli Vashum, kala Wanyaola Luikham, Phungyo Baptist Church wui eina, laga ishiwui aruirui atam kasānga church lila seihā sālaga hi samphang khavai, mipai samphang khavai da Alice Christian Higher Secondary School wui chaplain sākhavai da Chuitharla Loli Vashum hili hithāda otsak ngarumda leiye. Aja ishi Women Union wui lungli ministry ngatei ngatāda singkāda khalei hiwui lung hili matailāk eina Center for Women Empowerment kaji hi leida lei. Matailāk eina ishiwui Center for Women Empowerment kajiwui ministry hina focus sāda khalei hi pāna khikhala jiakhava matailāk eina ithum yaruirinli stigmatize sāda khalei, matailāk eina AIDS pakkahai or HIV infect sākahai preinaobing or shanaobingli, kala chimang maningla school wui dropouts bing, kala shanaobing tamkhuihailaga ot masamphangla unemployed women da shanaobingli, hithāda ishiwui Center for Women Empowerment hiwui lungli matailāk eina atam atamwui lungli ithumwui weaving wui lung, weaving, tailoring, kala embroidery hi, hithāda athumli training khuimilaga, instructor hailaga, athumli tamchitheida, athumwui mirin hi, hithāda training khuihailaga, hiwui eina kashokwui eina, athumna self-sustain sālaga ringvāki kaji, hiwui apong hi phāmilaga, thang kachida athumli hithāda ministry wui project hi singkāda leiye. Kala chimang maningla athum hi 2nd October Sunday thanghon ngathorwui service hili athumna special presentation la rākhuirāsāra, nathum katongana leishilāk eina katom milu. Aja ithum hiwui nitrei atam hili, ishiwui matailāk eina siwuina atam atamwui lungli, athumna tailor sālaga, kor raklaga, kala chimang maningla bag nao, kala pouch nao semkhuihailaga, rakshokhailaga, aja ishiwui siwuiwui products la yorda lei. Ithumna free kasā atam chili, ithumna stall hili vāyangmilaga, siwuiwui otbing hila lomilaga, athumli katom milāklu kaji hila latluida pongaiye. Hi eina ngasoda aja ishiwui Alice Christian Higher Secondary School hili leida khalei katamnaobing hili aja ishiwui principal kala vice principal kala staff bing marāzangrarmana jisālala athumna hiwui union wui triennial conference hili rākazipda khalei nathum katongali ringkaphā salāmla mida lei kho. Kala chimang maningla ishiwui Alice Christian Higher Secondary School hili mathāmeidala sākhavai da principal na thānlaga, vice principal anina thānlaga, ot mangā mathālāk eina singkāda lei. Wortam rinmangli maningla athumwui manglārinli, athumwui wuklungwui counseling khuimi khavai da, athumna atam atamwui lungli katamnaobingna stress leida khalei, mental stress leida khaleibing hili, family issues wui problem leida khalei hili, September wui eina haophoklaga chaplain la hailaga athumli yangsangmida lei. Ojābinglila ana devotion la khuikālaga atam atamwui lungli chapel service la singkālaga katamnaobingli, ojābingli ngasunlaga otsak mathālāk eina sāda lei kajiwui response la report la leida lei. Hina atam kachida ishi Alice Christian Higher Secondary School hiwui vang nathumna leishilāk eina seihā sālaga katom michinglu kaji hila latluida pongaiye. Kala hiwui lung hili, aja ishi Women Union Triennial Conference kharung atam hili, leishilāk eina ithumli katom mida khalei, kala program hili sharuk khuimida khaleiya, ithumwui leikashiya Phungcham Baptist Church hiwui yaokahoma Ojā Reverend Diamond Muivahli ithumna leikashi pangran hi mingaida leiye. Kala chimang maningla ali leishilāk eina atam kachida katom mida khalei MS Selina Muivah, ojāwui leikashi, ojāni hilila ithumwui leikashi zakmai eina ngasoda pangran mingaida lei, chieina ojā kala ojānina mangā hili khuishokmilu. Chieina hili, aja ishiwui Phungcham Baptist Church wui Associate Pastor sāmida khalei Ojā Chanreishang Longleng hinala apam hili akashi shokmilu. Kakathumali ram hiwui awunga sāda khalei Ojā Wungnaongam Horam hinala apam hili khuishokmilāklu. Hi ithumwui leikashiwui pangran hi mikhavai ishiwui Education Secretary Reverend Themshang Horamli apam hili shokvai hoda lei, akashi shokmilu. Ishi church wui yahomshina Ojā Chanreishang Longleng hi hili mapamli khala yang. Kala khu hi, Phungcham khu hiwui awunga, Ojā Wungnaongam Horam. Okay, haka arama atam kachāli yanghaose. Aja ishiwui, hiwui, church wui yaokahoma avāva sāda khalei, ava sāmida khalei, ojā kala ojānili ithumna leishi kala ningkashiwui zakmai sāda leikashi pangran hi mingaida lei, chieina amei Themnana akashi ranmilāk haolu. Ojā. Maningmi sālu. Maningmi sālu. Associate Pastor Makaran, aram Makaran. Hina ngasoda aja ishiwui program hili gospel speaker sāmikida leida khalei MS Ngayailei Chahongnao Lunglo, kala MS Chonchon Luithui Rimai. Hili akshi, hili shokmilu apam hili. Kala hi eina ngasoda aja ishi Nagaland wui eina apam hili, program hili rāngarummida khalei, kala greetings la mikida leida khalei MS Ungthila Vashum, hinala apam hili akshi shokmilu. Kala ishiwui TBCA wui President, kala Women Union wui lunglila, ishi TBCA wui lungli, atam atam kachiwui lungli, leishilāk eina katom mida khalei ishiwui President, Reverend Mayarping Khamrang, anala apam hili akshi shokmilu. Chieina leikashiwui zakmai sāda pangran hi mikhavai ishiwui Women Union wui Chairperson, Ma'am Athingnaona akshi hili shokmilu. Chieina aja ishiwui ngathor hili arama ishi Alice Christian Higher Secondary School wui special presentation la katamnaona mikida leida lei. Zakmai kachithei eina ngasoda ishiwui Alice Christian Higher Secondary School wui chaplain nala Alice School chiwui mathun sāda shokmilu. Chieina ishiwui leikashi pangran hi maron maronda, Ngathorwui presentation hi hi eina kupsanghaira. Sharon Ngakang, Ringui Baptist Church li atam midalei. Kala chiwui thichangli greetings wui vang MS Ungthingla Vashumna atam khuimiranu. Arui ina sāki kajila hi shāching kahai laana, kathar sāki kaji maningmana. Aja rāzangda khalei ishāva ngarā saikorali ningkashi, leikashi masot miluishitda leiya. Ava nana seihā sākhami, ngathumda kali chara tāda seihā sākhami, nanao ithumli sokhami tāshungmiya. Ningshinaiya, ringphānaiya, hi latluishitda dedicate kasāna. Avana shipkasā kachot krush phungda, chotlāk eina ili pharākhui. Nganuilakha ava makali pamda, leisha ningyāng kha-o. Nganuilakha avana tamchithei chi, okathuiwui mirin kharing khara. Avawui khanim makhakshotna hāngching, Vareli kathei khamashungnao sākhavai. Ngachakyang chara tāda, avana seihā kasā somiranu, Varena nawui seihā nanao ithumli tāshungda. Machutkhuiranu avawui leisha ningyāng kha-o. Ram ngachui ngasotnao, nothāhailaga, tuntun shanshan avawui mirin. Shairan ramita kha, khangasā malei, naongarāwui leishat mamalairarthuda. Ngachakyang chara tāda, avana seihā kasā. Somiranu Varena, nawui seihā nanao ithumli tāshungda. Machutkhuiranu avawui leishat ningyāng khaung. Share. Khayāshi khangayi athānme, TBCA Women President, Secretary kala Executive bing, TBCA President, Secretary kala TBCA wui official saikora, matuime sāmikida khaleiya ojā ngarābing, Pastor bing kala Women wui Chairman na thānda unit kachidawui members saikora, kala arui ngathor rākazipda khalei yarui saikora, nathum saikorali Jishu Khristawui mingli, nathum saikorali Jishu Khristawui mingli Tangkhul Baptist Association Nagaland wui ringkaphā salam midalei. Hiyākha kasaka atam program hili Tapan Women Union li invite sālaga hithāda sharuk khuikhavai atam chikā khami hiwui vang kachungkha ringphāya. Kala ithumwui ningkashi ringkaphā nathum saikorali phongshokdalei. TBCA Triennial Conference hili Tapan Women Union wui mathun sāda khanganing hi, khanganing samkaphang hi ringkaphā kachungkha samphanglāka. Ithum Dimapurli rarkakā ngasāhaoda hikathā kazip hili rākazang hi achuna kharena iwui vangva. Kala ina mangwui sākha Tapan Women Union wui mathun sāda khanganing hila achuna kharena. Chieina ina teomeikha Tapan lung, Tapanwui maramli kateokha nathumli chitheingaiya. Tapan lungli arui arui hi church chiko leidaleiya. Melurili akha, Jalukili akha, Kohimali akha, Dimapurli apam ngatei ngateidali tharuk sāda church leidalei. Chiya Chumukedima, Hao, Diphupar, Wungram, Darokajan, kala Kuta da church chiko hi arui arui leidalei. Khare atamli Zunheboto kala Mokokchungli fellowship la leisai. Kala Phekli church akha leisai. Kha yurwui tuishot, Naga yurwui tuishot hina yurwui alungli makhangacham leikahai chiwui vang eina ara Tangkhulli quit notice la mi, kala mila sāthatda khalei chiwui vang eina mapampaithuda ara apam kathum chili fellowship la church la maleithura. Leida khalei church chiko hiwui ngachaili TBC Meluri kala TBC Jalukie hiva mi 15, 20 shukhamang leidalei. Ngazanlāk eina okthuidalei. Tangkhul Baptist Association Nagaland wui women members hi 450 shukhamanga. Ramshongwui kha akhalila teomei, ya, Ramshongwui kha akhawui member lila teomei khare. Kha teolāk sālala, Tangkhul luiramwui, Tangkhul luiram achikun matida li panda khaleiya Tangkhul saikora chi Nagaland li pandalei. Kala ithum ngatei ngateida achikun matiwui eina rāsālala, Tangkhul ithum saikora khokkha yangkha sāda, Tapanwui alungli ithum ot sāngarumda lei. Kala ila hāngluingaiya, Tangkhul yorlaa hi Nagalandli shākhani lāngda lei. Kala athumna fusangda khalei jat-yur hi thumrā shukhala leida leiya. Chithākhamei eina Tangkhul yarshobingnala Nagalandwui laashiyo kachungkhala khuipapamda lei. Hithāda sāda Tangkhul yorlaabing kala Nagalandwui eina furāda khaleiya Tangkhul shanaobing saikora china Naga yur hi khokkha sākhavai lungsanlāk eina ot sālaga, ithum athumna khalei chiwui vang eina ithum otla sāpaimei, kala ithum leikashila mataisang, kala khamashitla mataisang mamanda leiya. Kala matailāk eina yorlaabing hina jat-yur kachungkhali fuvāhaokida, ithum Nagalandli pamda khaleibingla ningkahakla kachungkha samphanga. Kala Nagawui ngalānao tarākha, smart kasā sākha tarākha Tangkhulli fusanghaoda athumwui mangā einala ithum khayā kakā kachungkha samphanga. Aja ithum ungda khaleiwui ngachailila, Nagalandwui ngalānao Lotha akha leida lei, ishiwui Tapan Women Union wui Vice President la sāya, Tangkhul tuila mathālāk eina sātheiya, hikathā kachungkha leiya Nagalandli chang. Nagalandli leida khalei imayurwui mirin hila ringphālāk kahaila maningmana chang. Ithumwui mirinli katung kakāla, maikashila, maikhayāla kachungkha samphangda leiya. Kateokha yurwui khon thāda makhangacham shok kachi tharan, ithumla ningli tharinglāk eina pampapama. Nathum saikorana, ithum chili leida khalei saikorawui vang, thuklāk eina seihā kasāli phaningmichinglu kaji hi hāngngaiya. Host church lila ningkashi kachungkha phongshokda lei. Aya ithum rākazang eina mathān tutup eina welcome sākhuiya, mathān tutup eina sheba sāmida ithum ringkaphā kachungkha samphanga. Ringphālāk eina lapikhuiya, kala ithumli kashak kazāla ngarānmiya. Ningaila mathālāk eina, the ushers bing runo, guide bing runo, kala khararnaobing runo, ithumli mathālāk eina ngahānkhami vang, ithum Nagaland wui eina unglaga kathāda leisāra khala chang kaji chi ithum thāda ichichāwui pamli kapam thāda ithum kachungkha feel sāya. Chiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda lei, kala nathum saikorali Varivarāwui sokhami chi mataimeida tāshungmiranu kaji hi hāngngaiya. Tangkhul Baptist Association Women Union wui ringkaphā ningkashi latluida miluishitda lei. Ithumli hikathā atam, apam chikā khamiwui vang, platform khamiwui vang kachungkha ningshiya, kala aja presentation la Phungcham Women Society wui einala, kala Tapan TBCA Women Union wui einala presentation khamathā khamiwui vang kachungkha ningkashi phongshokda lei. TBCA Women malingmeiranu, kala mangā vāmeiranu, kala rāzangda khalei miphu kachivali Varivarāwui sokhami ngasālākranu kaji hi hāngkhangaina. Naomeikapta ina Bible verse akha pāshokngaiya. Mishan kapi kasang 6, tuizā 24 eina thuilaga 26. Numbers chapter 6, verses 24 to 26. Prohona nathumli somiranu, kala yangmiranu. Prohona awui mai nathumwui mangāli horngasakranu, kala nathumli lumashanmiranu. Prohona awui mai nathumli ngareirāmiranu. Amen. Kala ithum Tapan Tangkhul Baptist Association Women Union wui eina khaungbing saikorali zakmai kachithei sāda ithumna masotlaa akha sāngaiya. Ithumwui akhon chili manganāmilu kha ithumna Nagaland katongawui mathun sāda ithumna masotlaa akha sāhaoga. masotmisa. Rāserda Vare mingli Hallelujah vaosa. Rāserlu Vare mingli masot chikatrumsa. Women wui kazip rāluihaira, Proholi sosa, ana thānkhamiwui vang, ithum khokkha sāda semkasā, Varewui wungram, ima Tangkhul ngalei hi, rālu ima yur Vareli masotmisa. Rāserda Vare mingli Hallelujah vaosa. Rāserlu Vare mingli masot chikatrumsa. Ningshilāk haira. Arui atam hi special presentation wui vang khare sāda Alice Christian Higher Secondary School li atam mida lei, kala kakhaneli arui khorsit khuimida khalei Thoyee Baptist Church Women Society na atam khuimiranu, kala chiwui thili Vare tui kapā MS Thochuila Marchang, Loshing Baptist Church Secretary, Women Society, kala ishiwui matuime Miss Ngayailei Chahongnao Lunglo, former Mission Secretary TBCA na atam chi maron maron khuimiranu. Bible pāmi MS Thotchuila Marchang. Arui ngathor matuimiwui Bible tuipam ithum kashikha yangngarumsa. Bible tuipam kathumwui eina pāngarumsa. Khare sāda Luke kapi kasang 4wui tuizā 18 eina 19. Luke chapter 18 and 19. 18 li, Prohowui Manglā chi iwuitungli lei. Khikhalajila kachāmabingli paokaphā hāshok khavai ana ili thao neomihaira. Narkahaibingli chihomi khavai, khangapeobing theiluishit khavai, chāngkhareng kahaibing ningkhān khavai. 19. Prohowui khayākhami zingkum, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da vaomalanmi khavai ili kashiratna. Pāluishitsa. Matthew kapi kasang 28, tuizā 18 eina thuida 20 eina tangda. 18. Kala Jishuna athumli vānganaimeida hānga, kazingram eina okathuili khalei pangshap saikora ili mihaira. Chiwuivang eina nathumna vāda miyur saikorali iwui sākhangatha sāngasaklu. Athumli Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahikmilu. 20. Kala ina nathumli kaso kahai saikora chi mayon khavai athumli tamchitheilu. Kala mithot khangachang eina tangda ina nathumli ngasomichingra. Akha pāluishitsa. Kakhane Peter kapi kasang 3, tuizā 9. Prohona ngashit kahai chi aruila maungshung ngasakmana da kaikhana phaninga, kha mi khipālikha mashimān ngasak khangaiwui vang ana nathumli ngaraikhamina, kaja mi saikorali athumwui moreiwui eina ning ngateikhui ngasakngai. Saikora hi Varivarāwui tuina. Amen. Tangkhul Baptist Churches Association wui Council President, Executive Secretary kala ot sāngarumabing, Women Union wui President, Women Secretary kala ot sāngarumabing, Phungcham Baptist Church wui Pastor, Associate Pastor, Board of Deacons, kala member saikora, church ngateiteidawui eina rāzangda khaleiya pastor ngarā, deacon, kala delegates, rākazip kahai yarui saikorali rimeithuida iwui khayākashi midalei. Chieina ngasoda hikathā khamathā kala ringphālāk kahaiya atam samkaphang hiwui ringkaphā salamla Jishu Khristawui mingli midalei. Ningshiya, hithāda haklāk kahai kazip hili, ilila Varivarāwui otram khangatha rāvā khanei da nathumna machutkhuimida, leishilāk eina phaningunglaga aja hokhami hiwui vang kachangkhat ringphāya, Varivarāwui mingli ningshina haira kho kaji hila i phongshokda lei. Hili rākazang eina Phungcham Baptist Church Women Society nala, kala Women Union hinala leishilāk eina pāngranla sākhuimida ringphāya, ningshishi haira kaji hila phongshokda lei. Arui ina matuiki kaji topic matāranglakha, Women Union wui member saikorali iwui ningkashi phongshok khangai maram akha lei. Chiva, ithum Tangkhul shanaobing, Varivarāwui vang otram ngathara da zatda khaleibingli, wortamrinli chuimeida, mathāmeida tamkhuilaga, ministry mapung phāmeida sākhavai kajiwui vang, lairik tamkhavai scholarship milaga iwui MTh hi i tamkhuihaira. 2019 li iwui Master of Theology hi Bangalore li khalei United Theological College kaji chili Pastoral Care and Counselling wui course eina zingkum khani i sākhuihaira. Aja Varivarāwui vang otram khangathali, wortam chuimeida, mapung phāmeida tamkakhui hina, Varivarāwui otram khangathali mapung phāmeiya kaji nathumna iwui mirinli theikhuisākha, nathumwui sharuk zanga kaji hi i shākhi sākhangaina. Ina hi ningkashi mira da, shimwui eina, khangarān kasā eina, ili chara tāching, khiwui vang khala jiakha, hiyākha vāshungda machukmilaga, nathumwui seihā kasā support mida, nathumwui lan eina tangda chikatmilaga, aja mathālāk eina katom mida tamkhui ngasak khangai, tamkhui ngasak kahai hina iwui vang Varivarāli otram ngathara da ina commitment mikahai pangkā ngasaka. Ningshi kachangkhat haira. Mirin peida theikakhui akha khanimangla lam mataikasang samkaphang hina, Varivarāwui vang i lungsanmeida, malung pingmeida i otram ngathara kaji hi iwui response na. Chiwui vang eina sharuk khuingarum kahai saikora, ina ministry kasā tharanli nathumwui sharuk zangkho kaji hi phaningungmida, katom michinglu. Imang majimana, aruila ithum Tangkhul shanao Varivarāwui vang otram ngathara da nganingkakā kachungkha leida lei. Aruila shokkap fure. Varivarāwui vangna kaji hili ithum hithāda katom misa, ithum pāng ngasinlaga ot sāngarumlāksa kaji hi yarui saikorali matailāk eina Women Union wui member sāda khalei katongali i hi phongkashokna. Nathumlila Varivarāna mataimeida sokhami ngasāranu. Ithum arui pāshok ngarum kahaiya Varivarāwui tuipam chiwui eina ithum maron maron machuk ngarum khavai sāsa, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, nawui tui nganā ngarum khavai samphangluishit khangasaka atam hiwui vang ningshishi haira. Arui atam pung hili nawui Manglā Kathara pamrākhuimida, ithum avāvana theikhui khangayi, phaningkhui kharan, hamsang kharan leiakha, Manglā Katharana ithumli tharzā eina chitheimida theishingkhui ngasakmilu. Mirin peidawui vang theikakhui hi ithumwui shitkasang pangkā khavai ngasāngasakmilu. Sorormilu, kala ngachonmilu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Ili mikahaiya topic hi mission kajina. Ithum kachungkhana mission hi khikhala, khiwui vang mission sārakhala kaji tarākha theihaira. Ina kuplāk eina mission hi hithāda sāki kajina da strategies i tamchitheiki kaji maningmana. Kha ithumna mission da sāda khalei hi latluishitta ithumwui commitment renew sākhangai. Ithumna mission da sāda khalei hi kachangkhat sāngayida kasālākla, Khipāwui pangshap eina sāki kaji do, kala ithum sāda khalei hi mashungda sāda leila kaji hi latluida machukngarum khangaina. Ithumna thei kaja, mission kaji hi Varivarāwui eina haophoka. Mission kaji hiva Latin wui tui eina khalatshoklaga, chiho khavā, kachiho kajina. Chieina Varivarā hina okathui apuk apak hili leishina kahaiwui vang, huikhuira da awui naomayara Jishu Khristali chiho kharā. Chieina kachiho, the mission kaji hiva Varivarā awui eina haophokri thuiya kajina. Ara Jishu Khristana okathuili rālaga, a rarsang mamānluda, awui ministry hi haophok mamān kaji tharanli, thang zimiksho akha ali rarkakā, ana rarkakā apam, Nazareth apam hili, Sabbath thanghon, khangachā Sabbath liva Varivarāli khorumkhavai da synagogue li vāda, ala khorumkhavai synagogue li vāi. Kala ana Varivarāwui tui chi pāshoka da khanganing tharanli, Jishuli Isaiah marānwui lairik chi pākhavai khamina. Chitharanli ana harkakhuiya Isaiah wui lairik, Isaiah 61 wui 1, 2 li kapisang kahai tui chi, arui Luke chapter 4 wui 18, 19 li Bible pāmivana mathinglāk eina pāshokmi kahai chi, chi samkaphang. Jishu Khristana kahāngna, ara marānhaira kasā, hithāda rāra kho da marānping kahai chi, ina, i rāhaira. Ara mission chi haophokhaira, Varivarāna chihorāda i rāhaira. Ara iwui kharing chi hithāda sāvāki kajina da ana pākashokna. Hili ithumna Nazareth Manifesto da thei. Manifesto jiakha, kachikathā ithum politics li, ithum katongna theida khalei, politics li, ithumwui kathāna kapanghaora kaji atamli, candidate bing hina rālaga, party wui candidate bingna rālaga, cho, i party hiwui vang khanganing kho, iwui party wui kharing chi hi kho, hi ungshungakha nathum hikathā hi tongkazā samphangra kho, nathumwui vang hikathā hi katong leira kho da, athumwui aims, athumwui policy rākahāng thāda, manifesto rākachithei thāda, Jishu Khristanala, ili okathuili Varivarāna chihorākahai, i rākahai hi, ili khipāna chihokhala, khiwui authority eina i rā, khiwui pangshap eina i rākhala jiakha, hina da rākachitheina. Kala iwui kharing chiva hi kho. Kharing hiwui alungli na hithāda nawui vang sokhami samphangki kaji kho da, awui aims, awui ningrin, awui rinda khalei kharing katonga chi rāphongkashokna. Chiwui vang eina Bible text arui pāshokkahai chili ithumna Nazareth wui manifesto da shichinna. Jishu Khristana khiwui vang rākhala, kala ali khipāna kachihokhala, pangshap chi kali leikhala jiakha, pangshap chi Manglā Kathara iwui tungli leihaoda kajina. Yarui katonga important sālāk kahai, matailāk kahai tui hi arui machukki kajina. Jishu Khristana rālaga, ara iwui mission chi hithāda sāvāra. Chieina ili i khiwui pangshap eina sāvārakhala jiakha, Manglā Kathara chi iwui tungli leihaoda awui pangshap eina sāra kajina. Varivarāwui Manglā Kathara chi iwui tungli leihaoda. Ithumna John Luke chapter 3 wui 21, 22 li pākha, Jishu Khristali rahikkhamiwui khararchan ithumna thei. Jishu Khristali tarali rahikmilaga kashok tharanli, nashiwui azak khuida Manglā Kathara awui tungli rāpui. Kala Varivarāna khon eina vaorai, hi iwui khalumma naomayarana. Hi Varivarā china. Manglā Kathara chi awui tungli rāhaoda. Manglā Kathara chi awui tungli rākahaiwui vang, chiwui vang eina Jishunala hili pākashokli, Prohowui Manglā chi iwui tungli lei. Nashiwui azak eina rāpuiya. Pangshap chi ili rāshunghaira. Chieina Manglā Katharawui pangshap hi eina ina khi mamei sārakhala jiakha, iwui aims chi, iwui kharinva khi mameikhala jiakha, manglāli rāchangda thaida khaleibingli thochirkhui khavai. Athumwui vang sokhami ngasākhavai. Manglā khanang chothaida, manglā hi mapung maphāpaithura, thaichāmhaira kajili pangkākhavaiwui vang, pangshap mikhavai chi ina. Kala narhaida khaleibingli chihomikhavai, freedom mikhavai ina. Khanangda kazāda khaleibingli raimikhavai chi, chi sāki kajina. Mik ngapeoda khaleibingli, manglāli khamashung kachi khala, kaphā hi khikhala da matheila leida khaleibingli rakngasakkhavai, mashun chi hina da theikhavaiwui vang i kharāna. Kachikathā moreiwui kakhanang ringkashina shirenhailaga chotchānghaida, mangathirarla leida khaleibingli khāngmathotmikhavai, chiwui vang i kharāna. Kala Jubilee atamli leiman zanghai katonga kokkhami thāda, ara i rākahai hi, nawui mirinli khiwui leiman khala zangda khalei chi, nawui mirinli manglāwui leiman, moreiwui leiman zangda khalei chi kokmikhavai, chi tharmihaikhavai, chiwui atam rāngasakhaira kajina. China awui mission chi. Manglā Kathara iwui tungli rāmihaoda, chiwui pangshap eina ina hikathā katong hi sākhavai i rānganingkahaina. Chi ana declare kasāna yaruili. Hi manglārinla zanga, phasārinla zang. Manglārinwui vang narkahai chila chihomikhavaina. Phasārinwui apongli khanangda, ning kazāda, shaishida, chotchāngda khalei chieina tangda ithumli khalāmikhavai da, phasārinla manglārinwui vangla i kharāna kajina. John chapter 10 wui 10 li kahāng, Chipee hiva khaliyana. Nawui mirinli, nali sāshimānkhavai kharāna. Nali kachot kachāng samphangkhavai kharāna. Chipeena kharā hiva sākākhavai maningmana, sākhaikhavai kharāna jihaowa. Kha ina kharā hiva mirin mikhavai. Kala mirin chi tongtingda mikhavai. Life, mirin mikhavaina. Mirin hi kachikathā mirin khala jiakha, abundance jiya. Pemthuda, pemthuda mikhavai mirin kharāna. Chipee hiva sākhaikhavai, sāmangkhavai, yomkhavaiwui vang, leida khalei chila sākhaihaikhavai kharā kho. Kha ina kharā hiva manglāwui vang kharingla samphangra. Ringda khalei mirin hila ngachamkhavai. Ringda khalei mirin hila sākhai sāyangkhai chila ngashikkhuikhavai kharāna kajina. Ina arui hili, yaruili machukngasakkhangai. Ishi Tangkhulli Varivarāwui pao khamathā rāshungda zingkum 145 kashunghaira da ithum nitrei mayonkhavai honda khaleina. Hirankha zingkum chi kasanghaira da pamda khalei ithumbing, Chipeena sākhaikhavai, sāshimānkhavai, sākhayangkhavai kharā kho, kha iva mapung phālāk kahai mirin mikhavai kharā kho kaji hi ithum kachithā, kachiwui mirinli okthuida leikhala kaji saikorali machukngasakngai kajina. Aruila ithum paokaphā chi rāshunghaoda Khristali khuisanghaira kajiva tarākha lei kho. Aja rāzangda khalei ithum mi hiyākha hi, iva Khristali khuisanghaira. Khristana i kharā hi iwui mission chi hina kaji hili i mayāya da ngahānkakābingna da khalei ithumna. Achichāwui mirin, ram, society machuklaga thākha, Khristana kharā hiva mapung kaphā mirin mikhavai kharāna jiakha, ithum Khristali khuisanghaira jiakha, ithumwui mirin hi mapung phāka maphākhala kaji machuksa kajina. Ithumva aja mission sāra da machukda leida. Katāli leida khaleibingli pao hāshoksa kaji eina zatda leida kho. Khristawui paokaphā samphanghaira kaji ithumbingva mapung kaphā mirinli ringka maringkhala kaji ithum check kasā darkar sāya kajina. Ithumwui mirinli paokaphā rāshunga kaji hi kachangkhat lākla, kachangkhat theikhuilākda leila, ithumwui mirin hina shākhi sāngarokda leila kajina. Mapung kaphā mirin da Bible na kahāng hi, Luke 12 wui 15 wui athishurda abundance kajipa hi mapung kaphā, pemthuda khalei mirin kaji hiva ithumwui okathuiwui lanli kahāng maningmanei da hāngi. Thākha khili da, Khristali khuikasang, Khrista rāhaira kajili, ila mayāya da khuisangkahaibing, mapung kaphā mirinli okthuiki kajinei kaji hi, lan tarākha khalei chili maningmakho da Luke 12 wui 15 li hāng kajinei. Kha mapung kaphā mirin kaji hi khili hāngkhala jiakha, hiva Varivarāwui lukhamashan samphangda, awui pheokhami samphangda, awui leikashi samphangda, awui khalā khami ithumli ningkhān samphang ngasakta, ithumna awui eina mapung phālāk eina samkaphang hi, i eina na, Varivarāna leikashi thāda i eina na leishingarok hao. Varivarāna ili pheokhami thāda i eina na chi pheomingarok hao. Varivarāna ili lumashanmida sākhami thāda i eina na chi lumashanmida sāmi khangarok. Hi mapung kaphāwui ringkharum chi chili shokki kajinei. Aja ithumwui mirin, mapung kaphā mirin kaji chi ngasāda leikha mangasālikhala kajinei. Jishu Khristana hāng, i kharā hiva narkahaiyabingli chihomi khavai kharā kho. Otphun ritlāk eina khinakhala shirenlaga chotchāngda khalei chili, otphun chi kachotda otphun kharitda chi khāngkhuimi khavai kharā kho. Khanangda kazāda khaleiyabing chili raivanmi khavai kharā kho. Ithum tuinidava shāser, Khrista khiwuivang rā, ana khi sāmikhala ithumwui mirinli shāserei. Kha kachangkhat otsak eina ithum ringda leila kajipa hi aja question sākhangainei. Ithumwui Tangkhulwui mirinli kai ngakakta khalei ithum theida lei. Mapheomi khangarokwui mirin ithum theida lei. Mazumi thei khangarok. Ana hithāda ili sāhaoda iva ali mapheomirarmara. Nganingrokta leidei. Thāhaiakha mapung kaphā mirin kaji chi ithum phongshokta leila kajinei. Narkahaiyali chihomi khavai kharānei je. Ina hili machuklaga Tangkhul hi Khristali khuikasang kaji hi kazingram vākhavaiwui kharin mangli khuisang haoka dala khamachuk atam rākahaina. Ithumna camp sākha, crusade sākha, meeting li, Jishu Khristali khuikasang khipā long khuisangngaikhala? Nganingkālu. Seihā sāsa. Khristali khuisang khangai. Iwui calculation ngui sāpai. Khristali khuikasang kaji hi ithum hi kazingram vākhavai mangwui vang khuisang haowaidei. Kazingramli kahaona haida. Na Khristali khuisangakha kazingram vāra kho da hānghaoda, i kazingram vāngaiye jihaoda, i kazingram vāpai khavai Jishu Khrista ila nali khuisang haoge da kharāna chungmei kahai ka. Khristali khuikasang kaji hi kazingram khavā kaji mang maningmanei. I Khristali khuisang haoge, iwui mirin mayāhaira kajibing hiva rāhaoda kazingram makashoi vālākra. Kha kazingram mavārangkha ringda khalei hiva kathāda okthuira? Kazingram khavā kaji hiya okathuili thikahai chili iwui manglā chi vāhaoki jinda. Thihailaga naoda iwui phasā manglā chi matakhak kahai, mashimān kapai, masui kapai phasā phonlaga zatra kaji manala. Kha chi ringda khalei khuisanghaira kajipawui ringda khalei mirin hiva kha kathāda okthuira kaji hiliva mamachuknathuka. Hili sakta makhuithu kaji ka. Chiwui vang eina kazingram khipā long vāngaikhala jiakha, ila vāngaiye, ila vāngaiye. Oh, vāngaiye kha ngarthuilu. Seihā sāsa. Ning ngateikhuilaga, chiwui vang eina iva kazingram vāra, vāra, mayāser kahaidala. Kha mavāranglakha, iwui mirin mangachangranglakha, okathuili okthuida leilakhava, kha i khi sāra? Chieina Jishuna kahāng, ina kharā hiva manglāwui vangla mirin mikhavaina. Ina okathuili kharā hiva nawui manglā chila katang makhavai kharin, kharing samphang khavai khamina. Chimang maningmana, ringda leilakhala mapung kaphā mirin, ringda leilakhala pemthuda kharinga mirin, life in abundance, chi okthui khavai khamina jihaowa. Ithum aja kazingram vāvāra da mayāida, kha ringda khalei hiva pemthuda okthuida khalei mirin chi ringla kajina. Chipa chili i focus sāngai jina. Chipa chiva kha kathāhao. Varivarana ithumli, Jishu Khristana, i kharā hiva Khanangda kazāda khaleiya chilila raimi khavai kharāna. Ithum aja Tangkhulli khanang kazā haida, mei khanang kazā kaji hi Bible na apong ayur kachungkha tamchitheilāka. Khanangda kazāda khalei chi, Varivarana ithumli phaningkhui khavaila khanang kazā khangasak leiya. Makaphā chipi chilila permission milaga ithumli Varivarali ngakao ung khavai kajiwui vangla miya. Morei sākahai chitharanli phaningkhuiranu, ning ngateikhuiranu da khanang kazāla miya. Apong ayur samphangda khalei ngateiser. Kha chili ithumna kathāda response sā, khanang kazā haira jiakha, ithum chipiwui pangshap kasinga maipi maipālila vāda. Varivarana masārarmara kaji thāda, Varivarana ithumwui vang teona haira awui pangshap hi kaji thāda, ithum chikathāwui mirinna ringda leida. Aja ina mahāngshokngailākla hāngshokki kajila, ithumwui mirinli Tangkhulna aja ngathumda ngazek kazat rai kaphung. Ngathumda ngazekda. Ina kahāngna, hi ngathumda ngazek khavai maningmana. Hi aphonglāk eina ngazekki kajina. Manglā mikrakda khaleiyabing ranu. Varivarawui vangna da shākhi sāda khaleiya pastor ngarā ranu. Varivarawui vangna da khamashung chi hina da kathei ithumbing khisāda mahāngra khalei. Irammanglila, narammanglila, Tangkhul yur ithumwui kha kachungkhali ithum rai kaphungwui khararchan shāya. I shitsanglāka kajila i mahāngrar kajina. Iwui theikakhuiliva chipiwui pangshapna. Khristali zangkahaiya mi akhali kathāda chipina shichinpaikhala kajina. I Khristawui sāhaira da Khristana iwui morei pheomihaida, iwuili leida khaleiya kazāt, kachikathā khararnaobing achālaga ithumwui awo ayibingnava rai kaphung kaji hila ashee eina zatda dala hāngda. Chiwui vang eina ashi shimkhur hi aruiva khikha mathām, thālala awo ayiwui thotli ashiva ashee chi matharmana jida. Iwui response va, mei okathuina mikumona chi hāngsālapai. Kha i Khristali iwui mirin misangchaohaira kajibingli, awui ashee chi Khristana matharmishapmala kajina. Mei awo ayiwui mirinli thotli chikathāwui mingphonao shichinlaga rāshungsālapaiya. Kha Khristali zangkahaiyawui vang ashee china matharmishapmala. Ashee chiwui pangshap manga eina awo ayiwui mirinli chithāda ashee longsālala, aja nawui shimkhurna Khristali zangkahaiwui vang ashee chiwui pangshap manga eina nali tharmihaira. Stop. Maleilui, mashokshapmala kajina. Hikathā kasā hiva chipiwui khutlai sāda khaleina. Khananglāka. Manglā mikharakbingna hānga. Ayai, nana manglāwui mikrakda mathei kajiwui vang eina na mashitkasangna jida. Ina kathāda mi akhali supernatural power Varivarana chithāda chipiwui pangshap mirakhala? Iya mashitsangmana. Mi akhali khalatta supernatural power Varivarana hithāda sāmipaila, iya mashitsang. Kha chipiwui khutlai sāda ning makhangashāra akhali shichinna kajiva i mayāya kajina. Chieina manglā mikharakabing kachungkhana ili hānga, nana mik eina marakthuda nana makathei kho. Kha theilāka athum chi jida. Rāzangda khalei ithum hiyākha khipāshi shimkhur chikathāwui tekphunglaga leido. Nawui mirinli chithāda mibingna, ai, hipāva hila, hipā hila, mashālāk haira do. Ina aja hi hāngda khaleiva nathumli condemn kasāwui tui maningmana. Aja Tangkhulli hikathāwui kazāt leida khalei hi Khristali misangchao machithuhaida kajina. Khristali zanghaiya ali kathāda chipeewui khutlai sāda shichinpaikhala? Varivarali zanghaiya aliva Varivarawui khutlai sāda singkahaina. Nawui mirinli chikathā khikha kaphap katā leiya jiakha, na Khristali mirin hi mamisangthuhaida. Misanghaolu. Awui khutlai sāhaolu. Chipeewui khutlai. Nali yanshailaga, nawui phasā chi, nawui ning chi shichinpaikahai masāngasaklu kajina. Laiva kason tarākha leiya da hāng Ukhrulli. I matheisām. Manglā mikharakbingna hānga, seihā sākazat athum visionary sālaga healing ministry khuikakābing i khangasun tarākha lei. Athumna kahāngna. Ithumli naongarā ava lapai, avā lapai, khararnao, naoshinao makhaimana. Raimilu, seihā kasā nathumwui healing wuili da phungkharā hi. Hili phungchamlila ithumwui vang da Calvary leida leida. Phungrāda khalei hi khi kazāt mameira kazang khala kada khangahān tharan, athumna hāngpapamei. Kachunga hi chipeewui pangshap eina shichinlaga kharā. Kaikhana laivā sālaga, laivā shonsangmihaida. Da hi Tangkhulnaola sālāklāsei, Tangkhulnaolāka. Jishu Khristana Tangkhulnaoli leishida, William Pettigrew li pao phungrā ngasaklaga, aja zingkum hiran kakā haira da ithum maringphālāk eina nitrei mayonda leira da. Kha ithum aja hiliva, Khristawui khutlaiva masāla, chipeewui khutlaiva eina sāda khalei aruila tarākha leifuiya. Mapung kaphā mirin, Khristali zangkahai ana, ina rāda khalei hi phasāwui vangla, manglāwui vangla, mapung phālāk eina, chirchomri kahai mirin chi, kashunglāk kahai mirin mira kho, da rākahai, ishi Tangkhulwui vangva aruila vātfu kahai thāda pamda khalei hi, hiwui vang khanangai kajina. Ithumwui otsak hi aruila hithāda okthuichingpaila kajina. Ithum atam akhaliva ngakhak kathi mathāda mashāsāmada. Ya da mathakhak eina yangda. Ara ngakhak kathi pemhaira kho. Ngakhak kathi. Chipeewui pangshap dala, chipeewui khutlailāk dala. Chithāhaiakha, Jishu Khristana kahāng, chipee hiva sāshimān khavai kharā kho. Inava mirin mikhavai kharā kho. Thākha ithum arui hila Jishuli khuikasang vātfuhaida kajina. Chipeewui sākhai khavai kharā chili, ithumva chili aruila awui control li pamfu kaji kasāla ithumwui mirin hi kajina. Khanang haira jiakha, kashai khamang lapai, ngakhak kathi lapai, hikathā shokkapda khalei. Mirinli khananglaga, i maphungrarthura jiakha, malung khavātna yuihaida, ning teolaga, ya, iwui vang ngachon khavai mi maleilākthura. Ili leishi khami khipākha maleithura. Iwui vangva okathuiwui kharingwui kakhalat maleimana jihaida, imang haira, ngakhak thihaoka. I khanangna haira, ili phungngachon khavai mi maleithura. Iwui vangva ringda makānna. Iwui vangva khipākhana maleishim, imang nisha singlaga pamhaoka. Varivara hi Jishu Khristana kharā hi ithumwui vang teona phalung haola. Jishu Khristana ithumli mapung kaphā mirin mira kaji hi ithum hili khikha matheikhami thāda. Iwui ningkhān, Jishuna ili masāmirarmara. I khalatta i thāda phāthuihaoga kaji thāda, means phālaga, mirin thāda, kharingga mathei, kathiga mathei. Mirinwui kharingwui kakhalatla mashokmada. Chiwui joy of living. I okthuida lei kajiwui ringkaphāla makathei thāda pamthuikahai mirin. Chithāhaiakha, aja ithumwui situation hi yanglaga, ya, Jishu Khrista, nana rālaga ina kharā hiva, phasārinwui vangla, manglārinwui vangla, kashunglāk kahai mirin okthui khavai, chirchomri kahai mirin ringkhavai i kharā kho kaji, Tangkhulnaowui vang marāshungthu kajila kajina. Ithum hi kazingram mangaina haida, Jishu nali zanghaoga, zanghaoga da manglāwui vangva maiya, kharingda khalei hiwui vangva, mai, nana zangmida iwui mirin hi mapung phālāk eina okthuiga. Khristana kankhuimi kahai, narkahai chi ili khalāmi kahaiwui mirin thāda i ringga kajiwui commitment va ithum makhuithu haowaida kajina. Kakhaneli, the Great Commission da Matthew 28 wui 18, 19, 20 li kahāng. Jishu Khristana awui rālaga awui ministry sāki kaji rāsāserda ngachang-hailaga, awui kharin chi hi kho da ana publicly declare sālaga, rāvao kashok eina ngasoda, otsak eina ana sāserlaga ara ngachang-ura, i ara zatura kaji atamli, ana awui sākhangathabingli hokhuilaga kasoya. Cho, ara i zathaora. I Avāwui pamli vāhaora. Kha nathumwui vang ina shim vāngarānki kaji kho. I latrāluishitra kho. Kakhane sāda okathuili i latrāra. I marāranglakha eina tangda, ina sākahaiya iwui ot mangā hi, iwui kharin hi, nathum ara maron maron sāvāulu. The Great Commission da. Nana sāvāulu. Ara ina rālaga sākahai chi na theihaira dei, na shāhaira dei, na phaptāhaira chong. Kala na ili shitsangdala Sāulu nala. Continue sāulu. I marārangkahai nangna mangachangpaimara, matanghaipaimara, nathum sāvāulu ji. Kha sākhavā chi, kathāda sāvāra khala jiakha, Acts 1 wui 8 li kahāng. Nathumli ina kasoda khalei hi, cho! Jishu hi khipā, iwui kharin chi khi, nathumna samphangkahai chi ara hāngvāulu da, Varivara Jishuna ara ithumpali kachiho. Mission kaji ara kachiho jihaoda, Varivarana Jishu Khristali chihorāya, Jishuna awui sāki kaji awui rāsākupai, kuphailaga ara phaptākahai mibing chili, nathumlila ina kachihona. Ara nathum sāvāulu. Kha, nathumna sāki kaji hi, ina nathumli Manglā Kathara chihorāra. Jishu Khrista Manglā Kathara, Varivarawui Manglā Kathara awui tungli rāhaoda chiwui pangshap eina kasā thāda, nathumnala iwui kakaso hi maron sāvākhavai, nathumlila ina Manglā Kathara chihorāra. Nathumna sāki kaji mission hi, Manglā Kathara, ina kasā, ili pangshap khamiya Manglā Kathara chi, nathumli rāshungkhami tharan, nathumla pangshap samphangra. Ina kasā pangshap chi, Manglā Katharawui pangshap eina kasāna. Chiwui vang eina, nathumnala sākhavai, Manglā Katharawui pangshap chi darkar sāi. Chi rāshungkahai tharan, nathum pangshap samphangra. Kala chiwui pangshap manga eina nathum sāki kajina. Kachangchangda Manglā Katharawui pangshap rāshungmida, ot manga chi haophokhaina. Maron maron haophoklaga ara, chishong paokaphā hi ngayaolaga, Khristawui paokaphā shāda khuikasangabing, ana chihoda khaleiyabing, William Pettigrew Tangkhulwui vang chihorāmida, ithumwuili rāshunglaga aja paokaphā hi ithumli rāung, ungkashung. Ara Manglā Katharawui pangshap ithumna sāki jiakha, mission sāki jiakha, Varivarawui eina kharā Manglā Kathara hi pangshap maningakha ithum masāluipai. Chiwui pangshap eina kasāna. Chiwui vang eina thākha ithum mission sākhavai Manglā Katharawui pangshap chi ithum vākha kathāda samphangra. Achālakha Jishuwui atamliva Pentecost tangkhon Manglā Kathara rāshungmida, chiwui eina pangshap khuilaga kasādala. Kha chi ithumwui atamliva Pentecost thāda mayonlaga da ithum kaziplaga rāshungki kajipa maning. Bible wui athishurda Ephesians chapter 1 wui 13, 14 na kahāngva, Khrista Jishuli, Jishu Khrista, i nali shitsanga, i nali mayāya, ila nawui mi sāhaoga. Kharinga mirinla samphanga, ringda khalei hila mapung kaphā nawui mangāli i okthuiga da mayākahaiyabing hili, ara mi hi iwuina da theikhavai amachut sāda Manglā Kathara eina mahornammiya. Manglā Kathara eina mahornamkhami kaji hi Khristali mirin misang thanghon samkaphang kasāna. Leikashiyabing, ithum kayākha Manglā Katharawui mahor khanam samphanghaira khala kajina. Hi Manglā Katharawui mahornamkahaiyabing hili kakasona, vālu, paokaphā chi hāshoklu kaji hi. Hithāda nala mission li zangra jiakha, paokaphā hākashokli nala sharuk khuira jiakha, pangshap darkar sāya. Pangshap chi kachiwui eina rāra, Manglā Kathara tāshungkhami pangshap chimang eina sāki kajina. Kathāda samphangra, Khristali kazanga mibing mangna samphangra. Aja ina question sākhangai. Mission sāngarok serda leida, ringphāya. Kha Manglā Katharawui pangshap mahornamkhuilaga sāda leila kajina. Chikha maningakha church na sāsa jihaida ei da kasā, society na sāsa jihaida thāda sā, kathānabingna mission makasā masāpaimana jihaoda thāda sāda leikha, kachangkhat nawui mirinli, iva Manglā Katharawui mahor samphanghaoda, chiwui pangshap manga eina i mission kasāna jikhala kajina. Hi khani hi ngateiya. Ina preinao iwui atamli, ina mission secretary sāda leilakha, ithum women wui member group kachungkha, ithumla group semlaga, ishi society la mission li sharuk khuira da hithāda shokserda, ina athumli hānga, masāpaphalu. Thāda ina rālaga sāulu, nathum mission li sharuk khuilu jihaoda, i sāra sāra da mahānglākalu. First, Manglāwui pangshap samphanghaifa. Manglā Katharawui pangshap maningakha, chiwui tāshungkhami masamphangranglakha na masārarmara. Kankhanāla makannāmana. Kasāwui kakhalatla maleimara. Nali kakaso maningmana. Khristali makhuikasangabingli kakaso maning. Mission kasā kaji hiva, khuisang kahaiyabing, manglāwui pangshap phungda khaleibing chili kahāng. Kachikathā, kathema akhana hithāda hānga. John Piper kahopa hina kahāng, Jishu Khristawui manglā hiva manglā kaphāna. Awui manglā hiva manglāli leikashi mission kasāpana. Chieina nala awui ngaraikacha manglā chi zangakha, nala mission li thuklāk eina zatra. Nana Khristali nganaikhangai nganai, manglā kaphāli nala lungsanmeikhangai lungsanmeira da hāng. Chiwui kakhalatva, manglā chi ngaraichāhaomo. Ili khaleiya manglā chieina Jishuli rākazanga pangshap khami manglā chi ngaraichāhaoda, manglā chiwui kharin chi ngaraichāhaoda, Khristali Manglā Kathara rāshungmilaga chiwui pangshap manga eina, chiwui manga eina ana kasā thāda, ili ngaraikacha manglā chi iwuili leiya jiakha, ila manglā kaphā hili lungsanra kajina. Khararchan akha lei. Kachikathā fa akhana ramsā akha theihaida, chili khonglaga kharom kaji. Chieina fa khangateibingla khongda khalei akhon chi shālaga shurri ji. Athumla shurlaga khong kaji. Yong yongda khikhala matheimana kharoma. Kharomromlaga, kachangkhat ramsā chili mik eina matheikakhuiya, khonglaga kakharoma fabing chiva, khili kharomkhala matheithu. Athumva, athumwui mik eina kathei maningla, fa akhana khonghaowa kajiwui vang thāda shurlaga kakhong sāhaoda ashama chothaida ngasāmthuihao. Kha ramsā chili mik eina theishingkhui kahaiya fapa hiva, machiholuila, yongra da kharomthuihaowa, vāsamphangthuihao. Ithum mission kasā chi hikathā ngaraichāsāpai kajina. Thei kazakzak kahaiya, Khristali mirin misang kazakzak kahaiya mipa hiva, yo, Jishu Khristali mikahaiya Manglā Katharawui pangshap chi, iwui tungli ngaraichā pangshap chi, manglā chi leiya jihaoda, awui wuklung chi, awui manglā chi, manglā kateilila kaphā sāhaoda, ila kaphāna chang da zatthuihao. Kha theishingkakhui makhaningapa chiva, mina sāya jihaoda, ai, chamalai, mi zangserda lei. Ashiwui mission group li ala zangzang, imang mazangmana jiakha, iya manglā makathukpa kaji paishina. Ila thāda zanghaokena. Yo, athum chi church wui women society va sāserda lei kho. Ya, ashi church ya masāmana jiakha, maishina hao, sāhaosi ishila. Chithāda kharoma jiakha, chotnāra nawui vang, ngasām thathālu kajina. Chotnāya. Theishingkakhui maningla, namphu eina sākazat chi, lumashanna nali. Kha theishingkakhuiya mipa chiva, iwui sharukla zanglāka. Varivarana kakaso hi Khristali khuisang kahaiya, theikahaiya ili kakasona jihaoda. Kala hi, i malatrāranglakha eina tangda sālu. Chiwui kakhalatva, iwui mirin akatang eina tangda sālu kajina. Chiwui vang iva sāra da, leilala maleilala, iwui kashap kaji hi shoklaga, iya mathānthup sāhaomo. Chithāhaiakha phungkashap chi chili kharādala. Kha namphu eina kasāna, theishingkakhui maleimana jiakha, na chotra kho kajina. Oswald J. Smith kajipa hina hānga. Aja Vareshina da leida khalei ithumbingva, Khrista rārālei, kakhane rāra da, Jishu Khristawui second coming wui maramli ithumva ngazekda lei kho. Kha aruila okathuiwui mi mashing tangkhaiva, Jishu Khrista zingkum 2000wui mamangli rāya kaji eina tangda mashārang kaji leiya jihaoda. Mashāranga athumva. Chieina 2 Peter 3 wui 9 athang pāshok kahaili hānghaira. Jishu Khristava kachikathā Khrista khala jiakha, nali Varivarana leishimida ning ngateikhui khangasak thāda, mi saikoralila athumwui morei eina latungngasakngai. Nali aja paokaphā rāshungngasak kahai thāda, nali leishimida nali pheokhami samphang khangasak thāda, leida khalei pao mashāmangda khalei athumbinglila ngarai kachā shākhuingasakngai. China Jishuwui wuklung chi. Chiwui vang eina Jishuva katongali paokaphā vāshungngasakngai haoda, na vāluse, ithum vālu, theikahaiyabing hāshoklu kajina. Missionary call da, na vālu da kakaso hi ithumli shimwui eina pheikālaga zatlu kaji katongali makaso sālapaiya. Varivarana kapangkakhuiya da, na mashāna zatra da kaso mi leipapama. Iwui mirinli china. I Varivarawui vang paokaphā hāshoklaga kazata mi sāra da i mamachuklāk sāmana. I thuirar mamānda kachikathā ili teomeikha ningli kasatmilaga kharā tharan, ina ngacheenā haida, Varivara, zatlu kaji chi ili makasomi phalunglu, chi iwui matik maning. I masārar phalungmara. Varivarawui vangna da, full time ministry wui vangna da chikatlaga zatda khalei ojā ngarā mibingli yanglaga, ya, krush ritna kahai thāya. Hikathā mirin i maringngai, ili chingarāda ili mahomilu. Iwui on behalf eina mi chihoga, i kasāngkha fasting sālaga negotiate sāi. Ina lairik tam mamānda Delhi li pamda leilakha, i kayākha shida fasting khui. Varivara se ili mahomi phalung. I shimkhurli iwui responsibility fulfill sākhavai leiya. Ili mahomilu. Nana mayāmikha i lannao kateokha mangla mirinli samphangakha, iwui on behalf mi chili na lan eina ina shivat vāga. I mashāli vālu da ili mahomilu se da i fasting sākho. Kha Varivarana kapangkakhui kajila leihaoda, nawui on behalf eina machihomara. Naliva na mashāli darkar kasāna jihaoda, i makhalanpaimada. Varivarana ili question sāi, nawui mirin khipāna mikhala? Varivarana na miya. Khipāna khuithuishapkhala? Varivarana na khuithuishapa. China. Ina khamina, ina khuithuiluira. Kha ina nali makhuithuiranglakha, nawui kaphaning eina mirin chi okthuiraga, iwui kakaso nganālaga okthuira khala kaji question sāo. Phaptāhaira Varivara. Khami china nana, kakhuila nana khuiki china. Thākha kathāda ringda khalei hi i ningkhān eina iwui ningkachāng eina chipaira khala? Phaptāhaira, i mayāhaira. Nana zatlu jiakha i zathaoga. Ili chihomilu, ili shivat vālu, i mayāi. Leikashiyabing, hithāda Varivarana full time wui vangda kaho, i kathā mi kachungkha leilākda leiya. Ithumliva na mashāzat phalungki kajina. Na ministry li zang phalungki kaji, mikumona ili kasolaga kazat maningmana ya chi. Ili khipākhana mikumona commission masāmana. Kha Varivarana ina mavāmara, mavāmara jila, vāphalungki kajina da ili commission sāo. Chiwui vang eina ya chi khanganing. Chieina iwui commitment hi, shimpan eina ngasāmara kaji commitment maning. Varivarana ili na shim kapan eina tangda, na ngalā sāda leilakha eina tangda mahomana. Ili kaho chitharanli, nali ina khuithuishapa, ina makhuithuiranglakha eina jihaoda. Mirin peida wui. Hithāda zatda khalei ministry li, Varivarawui paokaphāwui vangna da zatda khalei ithum kachungkha zatlākda lei. Ithum zatda khaleibing hili, thākha, ithumva paokaphā chi hāshokra, mission chi kachiho sāhaoda iva i mashāna zatura, kha makazata nathumbingva kathāhaora. Mission hi nathumwui sharukva mazangmala kajina. Missionary call da, hithāda paokaphā yaovālaga, zatdon zatvā sālaga, pastor sālaga, evangelist sālaga, missionary sālaga, manglāwui khutlai shichinlaga, otyur sāda khalei ayur apong kachungkha ngatei, tarākha lei. Hi kasābing chi ithum hi kasādala. Kha, hibing himang machila, Khristali khuisangkahai katongali commission kasāna. Vālu, nali ina manglāwui pangshap mahornammihaira. Nana ili Khrista nali shitsanga, iwui mirin hi nawui vang sāhaoga da, nana mi kasangwui vang, ara nali iwuina da theikhavai, Manglā Kathara eina amachut sāhaira. Seal sāmihaira. Ngarai kachā, Varivarali chihokharā, Varivarana chihokharā, Khristali khami, ngarai kachā manglā chi, iwui tungli mikahai, nawui tungli mikahai. Chiwui vang eina ithum katonga hili, thākha ara vāhaolu. Verse 28 chili, Matthew 28 wui verse 20 chili, ina nathumli kaso kahai saikora chi mayonkhavai athumli tamchitheilu. Ithumli commission kasā kachiho chi china. Ara na theihaira dei, na phaptāhaira dei. Ara nala hāshoklu, hānglu athumli, ina nali kaso kahai saikora chi athumlila sākhavai vang tamchitheilu. Hilina ithumwui kasak chi, mission fail kasā ayur akha chi hili rāzangkahai. Ithumva mission sāhaosei da pheisāla mida lei dei, mayāya. Inala zatlaga khavāwana, pao khamalāna pāna da inala zatda lei dei. Kha Bible na kahāngva, thāda pao chi hāshokhailaga vaotailaga shapai machithuiwa. Ina nali sālu da kakaso chi nganākhavaiwui vang tamchitheilu. Ina serda leilaga, yuishi yangshida leilaga, mapheomi mazimida leilaga, nathum mapheomiki jiko, nathum mazimiki jiko, kathāda hāngra khala kajina. Hina. Chiwui vang eina ithumna kakaso hi nganāra jiakha, ithum khalattala kakaso chi nganāfura. Ina sāfura action eina. Laga, mai Jishu hiva, ishi shimkhurli raikhamina da ina phap katā eina ngasoda, nalila raimira kho da hāngsa. Ishi shimkhur kaingakak kho, kha Jishuna ishi shimkhurli ngachammi kho, nashi kaingakla, nashilila ngachammira da hāngsa kajina. I sāhaifusa, iwui shilila ngachammira da hāngsa kajina. I sāhaifusa, iwui shimkhur manāhaifusa kajina. Kachi sāhaoda i ahing ngasam sāra kaji maningma kho, matheinguilu. Sāda khaleibing, zatda khaleibing, nanava nashi shimkhurwui manāfura kaji dala. Kha Khristali zangda i zatkai kaji mibingla zatda leihaola. Ali makatomakha, ali na napāng mangasinlaga kathāora. Aja nathumna ili tamkhui shikhui ngasakda khalei hi, hi ngarai kacha yurlāka hi. I Varivarāwui vang otram ngathara kajina. I chuimeida tamkhuingailāk eina kahaolāk eina leisāpapamma. Varivarāli mirin peichaoda ina sheba sāra. Kha kateonaomang hi mapung maphāmarali. Kateokha thak akhamangla i chuimeida tamkhuingai chong, i kahaolāk eina leisā kho. Aja Varivarāwui mangāli ina otram ngathalaga mapung kaphā samphangai jiakha, nathum ili pāng khangasinwui mangā einana. Kachikathā mi akha, kom akhali kathuka, kom akhali pitli tāzanghaida ali rescue sāsa jiakha, mi akhana akhara akashanli naishanhailaga, ana zanglaga zangkhangkhuira jida, ali khara chili ngachonkhami, khangzanglaga ngakhunshok khavai mi mazangakha, mashokrarki kaji. Mission li mawong chi chikathāna. Kachikathā mina mashaina vālaga vākhangkhui khavai hotnāra. Kachikathāna awui khanukli akhara chili ngakhunkhami mi darkar sāya. Ithum missionary kasā, mission kasā kaji hi partners na. Ithum katonga zangki kajina. Varivarāna personally, mi avavali nava vāphalungki kajina, nava pheikarlaga zatphalungki kajina da kakaso hokakhuiya mi leiya. Zatda khalei ithumbingli, nathumna ithumli backup miki kajina. Iwui sharukla zanga kaji hi, hi ithum financial support, seihā kasāwui support, tui eina encouragement sākhami ithum darkar sai. Chithākha ithum katonga ngarumda ithum sheba sākhangarum, sharuk khuikhangarum kaji chi chili rāki kajina. Kala Carl F. H. Henry kajipāna kahāng, Varivarāwui paokaphā chi nana hāshokka jiakha, kachikathā mashārangda khalei mi akhali vāshung ngasakka jiakha, mahuinganonglu ji. Mahuinganonglu. Akhama sānaoki, akhama sānaoki majilu. Huinakahai atam lei. Chiwui vang eina Varivarāwui paokaphā good news kaji hiva khili hokhala jiakha, atam chāda vāshungakha chili good news kahon. Huinada vāzanghaiakha chi good news maninglui. Kayākha mathāda vātamchitheilala. Praman sāda ithumwui mirinli aja corona kakazā hiwui ngachee ngacham sālaga khalei. Corona kakazā mi akha, kazāhaiakha thihaowa da ithumna theikakhui thāda, kazāda khalei mi akhali ina ari chi raikhavai chi theihaoda, ya, achina akha chi corona kazāhaira. Chili hikathā shichinakha vān kachinda da ina thei kaji. Ina ali hikathā kazāt hiva, hina vān kho da vākahāng chi, a mathiranglaga vāhāngakha awui vang khamahaidala, awui vang ringkhuipaidala, kha thipinghaili vāhāngda kankhana leila, kakhalat leila kajina. Chiwui vang eina ithumna paokaphā hākashok kaji hiva aruina. Thimamanda leiya, mashāla thimamān kahai lei. Khristana kahāngva, nali nahuikhami samphang khangasak thāda, nawui morei ning khangatei samphang khangasak thāda, iva athumlila mashimān ngasakngai makho. Athumlila ning ngateikhui ngasakngai. Chiwui vang eina aruina, mahuinganongpaimana. Paokaphā chi, a mathiranga, mipā chi mathiranga vāshāngasaklu. Shākhui khangasakmang hinala cho. Khuikasang makhuikasang, awui ngasāsālapai. Reject sānikhala, accept sānikhala, chi awui yar chi ithum khipākhana mathei. Kha awui mirinli, Khrista hi hithāda rāya, Khrista kaji hina, kajimanglala shākhuingasaklu kajina. Chiwui vang eina hiva, ali good news sāngasaka jiakha, a mirin mangachangranglakha vāshungngasaklu. Chiwui vang ithum mission kasā hi mangasampaimana. Arui sāda khalei hi ithum continue sāphalungra. Kala Revelation 22:7 li kahāng, Jishu Khristana, I thakta rāra. I thakta rāra. Chieina I kharā tharanliva, iwui phongkhami lairik hili ina kakaso kahāng nganāda, kahāng nganāda mayonkahaibingli ina sokhami mikhavai rārāsāra. Aja ithumna Varivarāwui kakaso nganāda khalei hi khamasai masālākmara, arema masālākmara. Khristawui kakaso hili ila ot sāngarumda lei kajibing ithum ringphāsa, mathānsa, khamasai masālākmara. Khrista rāda ngon ithumwui vang ana sokhami mira, sāman mira da ithumli ngashithaida leiya. Luke 15 wui 7 lila kahāng, manglā akhamanglala morei kaphunga akhana Varivarāli ning ngateida latkhung chitharanli, kazingramli kazingrao eina ngasolaga ringphāngaruma. Ringphāya, joy ji, mathānngaruma. Kala John 4 wui 36 lila kahāng, kachikathāna yaowa, kachikathāna hāda, kha khayaowala kahādabingla paiya. Khristali khuikasanga mipā chila ringphāda, ningyāngda rejoice sāya, mathāna. Kala rākhayaowa pā, paokaphā rākhami apāla sokhami ngasāya. Chiwui vang eina aja ithumna mission sāda khalei kaji hi, ithum Khristali theishingkhuilaga kasāna jiakha ning masuitālāksa. Thangkha mathangkha Varivarāna ngashitkahai thāda, awui pangshap phunglaga sāda khalei ithumbingli sokhami ngasālākra. Ithum awui eina sāman samphanglākra. Arui ina mission wui pongli hāngki kaji chimana. Hili seihā sākhuikhangai. Ithum machukluishitlaga seihā sākhuikhangai. Ithumna mission sāda khalei hi theishingkhuilaga, Varivarāwui Manglā Kathara chi iwui tungli leihaoda i mission kasāna da khamayā mi kayākha zangda lei. Iva Manglā Katharawui pangshap maleimana, ngasotnaobingna sāhaoda iva thikashurna kaji kayākha zangda lei. Arui seihā sākhuingai. Achichāna theida khalei. Iva Khristawui Manglā chi iwui tungli leihaoda, Khristawui Manglā Kathara chi iwui tungli leihaoda, chiwui pangshap eina i mission kasāna jiakha, Varivarā, nana ili marāhokhuirangkha eina tangda i nganingshap khavai ili pangshap milu pokhuisa. Iva Khristawui Manglā chi Kathara chi iwui tungli maleimana, mina thāda sāhaowa da i kasāna jiakha, arui atam mukhi tharanli ithum seihā sākhuisa. Varivarā, ilila chiwui mission sākhavaiwui pangshap chi iwui tunglila kha leimilu. Ila Khrista nali zanghaoda, kazang kaji hi Khristali mirin mikasang, ya ilila huimilu da kapo hi, manglā huikhui khavai mangwui vang maningla, kha ringda leilakhala, i hi abundant life okthui khavai, pemthuda khalei mirin ringkhavaiwui vang ili pangshap milu. Kala chiwui pangshap manga eina, ina kakaso chi nganālaga, mi kateilila kakaso chi nganālu da i hāngmika, ili ngachonmilu. Pokhui atam ngasāngai china. Yaruibing, ithum seihā kasā atam khuingai. Hāngda kahai, nganākhui kahai chili, Varivarāwui Manglāna nali tuikhur khamangla kasatmida, i hi phaptākakhui samphanga. I hithāda Varivarāwui mangāli response sāngaiya, i seihā sāngaiya kaji phaningkhuiakha, ithum arui pangshap pokakhui, mirin mikasang atam ngasāngaiya. Ithum katongana akhon shoklaga, achichāna kathāda Varivarāli seihā sākhuingai khala, ithum seihā sāngarumsa. Katongana akhon shokta seihā sāngarumsa. Ya, Varivarā, ningshihaira ko, samphang kahai atam hi. Ili nana mashinmiya. Kasā Akhava Varivara, ningshihaira. Ithum avāvana phaptākakhui chiwui alungli, Proho nali lumashanmi khavai ngakaoda khalei chili, kachangkhat nana lumashanmiya kaji hi mirinli shākhi sāranu. Kala theishingkakhui leida phap katā chiwui alungli, Proho nali pangshap milu da kapo zangakha, nana makahatlākla pangshap mida, mirin peidawui vang nganingkakāng sālākranu. Ningshihaira ko, Proho, nawui mingli seihā sāsangkahai, kachangkhat nana ungshung ngasaka kaji hi, ithum avāvana mirinli theikhuida shākhi sāvai ngasakmilu, pangshap ngarumsangmilu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Lungtumlāk eina wuklungwui tui, burden, kala Varivarawui kharinga tui chi yarui saikorali matuimi kahai, MS Ngayailei Chahongnao Lunglo, former Mission Secretary TBCA li ningshinaya, nawui wuklungwui tui, burden leilāk eina ithumli share sākahai, Varivarana somilākranu, kala nana ministry sāda khalei khanuithotbingwui vang, shanao kachungkhawui vang, na hi ithumwui role model ngasālākda lei kaji hi nali phongshokngaiya, kala nana ministry kasā manga eina shimkhurwui vang, Tangkhul shanaobingwui vang sokhami longkhavā ngasālākranu kaji hi hāngngaiya. Arui khokharumwui kupkasang laa sāda ithumna khel number 305, Saikorawui Akhava Akhamanga kaji hi sāngarumra, kala kupkasangwui sokhami seihā hi Reverend Grace Rephung, Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church wui yaokahomana sāmira. Chi ithumna masotlā kala kupkasangwui seihā masāranglakha, kachithei akha khani sāhaokai chiya khare sāda, ishi aja conference, triennial conference rungda khalei hili offering kathumshi khuira, arama ngazin akha khuira, chiya Siwi project wui vang arama ngazin khuira, akhama ngazinna Women Union wui vang khuira, kala Sunday ngathorna Phungcham Baptist Church host sāmida khalei church wui vang offering khuimira. Chieina yaruibingnala ithumwui vangna da semkhangarumsa jihaoda, ningtonglāk eina ichāwui leida khalei chi chigatmilāklu kaji hi hāngngaiya. Kakhane sāda, arama ngashunwui program hi pung 11:30 AM li haophokra, 11:30 AM li haophokra. Ngashun hiwui ranye teomeikha chitheimilāk haoga, arama ngashun hi ithumli choir seat hi Nungou Baptist Church wui Women Society na khuimira, kala mental health kachiwui apongli MS Masotlan Rivanaona khuikāmira, kala ngashun shong hi talent display leida leiya. Chieina ngasoda arui program hi kupsanglaga, kupkasang thichangli talent display li zangki kachi participants bingna, ithumna pamda khalei, secretaries bingna pamda khalei, moderators bingna pamda khalei apam chili kharāmilāklu. Chieina ngasoda angayāla update sāmi papam haira, delegates kayākha rāzangda lei, church kayākha rāzangda lei kachi chitheimihaira, hili teomeikha update chungkasang leihaoda chi chitheimiluishitke. 63 churches na rāngarummida leiya. 57 women chairperson na ngasorāda lei, kala women secretary si mati rāzangda leiya, vice chairperson hi khanina rāzangda lei, kala delegate saikora hi 2248, 2248 hina delegate sāda rāzangda leiya. Hili host church mazangla shānda khaleina. 2248 hili host church ngarumsangkha chungmeikharda ithum meeting hi khuikāda khaleina. Ara ithum katongana nganingkālaga khel number 305, Saikorawui Akhava Akhamanga kaji hi masotmi ngarumsa, hi kakup ngashuda kupkasangwui sokhami Reverend Grace Rephungna seihā rāsāmilaga chithāda kupsang khavai sāsa. Kharei khamataiya tharkhamatheng ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, nali kachungkha ningshihaira. Nawui huikhami pao Tangkhul kaphungtungli zimik tunshong eina khuirāmida zingkum 120 lānghaora. Varivara, ithumna samkaphang huikhami Tangkhul Vareshi ithumwui lungli na rāpamhaiakha, Varivara, ithum kashong phungra. Ithumwui sāran phap tāshingkakhui lungli sāshap khavai vang, nawui Varivara rao akhana ngathor ithumli mathālāk eina chichimihaira. Ithum kachivawui phasā manglā okathui hili nana mayāmida ringda leilakha sāran vāran mapung phālāk eina sāvāshap khavai vang, shākhui kahaiya ithum kachivali manglāna Varivara theithangkhamei awor pangshap ngarumsangmilu. Sākashap pangshapla Varivara ithumli samphangngasakmilu. Ningshishiura, ithumwui sāda vāda khalei ngathorwui rani, nana sokhami lungli chingri haophokta ngachang khangasakwui vang masotmili. Ara ithumli apam hiwui eina nana somida shiunmilu, Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Yaruili kachithei, kachikathāna ari ningchāngda leiakha, ishiwui medical team hi ground hili available sāmida lei kaji hi nathumli kachitheina. Kachikathāna ari khuingaiakha ground hili medical team leimida lei, nathumna chili rākhuimipaira. Ara mangashunwui hi 11:30 AM li haophokra, chieina delegates bing saikorana atam chālāk eina rāmiluishitlu. Leikashiya delegates bing, leikashiya delegates bing, ara mangashunwui khokharum hi 11:30 AM li haophokra, chieina nathumna atam chālāk eina rāzangmiluishitlu, ningshilākra. Talent display li zangki kachi participants bing, talent display li zangki kachi participants bingna hivak register kharā sāmilu, hivak kharā miserlu. Talent display li zangki kachi participants bing, talent display li zangki kachi participants bingna hivak kharā milu, ningshinara.